Shalom, salam sehat, salam kemerdekaan, salam sejahtera di hita salutna damang dainang. Hatani di bata, nanay mabakulingi hita di bagasan partikenon, imahata nama seuli alai adorang so ta payutiut hatani di bataon songon nagabi jamita di bagasan ngulutta, jumulu mata pasadar hatta martang yang mahita. Dame na sumurong sa nasaroha. Ima mangaramo ti-hati do pikramu na di bagasan Kristo Jesus Tuhan. Amen. Damang dainang hata ni debata di bagasan mingguta di tanggal 15 dia may siyan barita na uli na sinura di si Johannes bidu walu mamuka may siya na 30 masuk 1 ay 36 rakta jahama songono mahata ni debata. Asa di nama katahon ni ibana torok magabe porsia di ibana. Dungi di dok jes matuaka Jahudi. Nang gabe porsia di ibana. Molomia kamu di bagasan hatakku sitong mahamu sisyaku. Dungi tadamu nama nasitongi jala paluan ni nasitongi mahamu. Jadi dia lusinasi dama ibana nin nama. Pinopar ni si Abraham do hami. Dan dung hami mangadop di halak. Buasa dohonomu polomu mahamu. Dungi dak jes mangalusi. Na tutusi tutudo na hudokon tuhamu. Hato bani dosa do ganuk na mangula dosa. Dada totong hot di bagasan anggo hatobat. Anakido disi totong. Molo di palua anaki hamu. Namalua situtuma hamu. Ido sahana. Huria na inolongan di bagasan Yesus Kristus. Molo tapayut ihud na masa di sejarah ni Indonesia. Totu tengok do adorang so merdeka Indonesia. Tartaba do Indonesia marhiti-hiti piga-piga bangsa. Adong mabangso Portugis, adong mabangso Belanda, jal adong bangso Jepang. Ditiki na tartaban manang gabi hatoban manang ditiki sebelum merdeka Indonesia. Masa bernik do parnihapan. Ala tepat di tanggal 17 Agustus tahun 1945. Marhiti-hiti perjuangan yaka palawata gabiboy memerdeka Indonesia. Topek di tanggal 10 Agustus tahun 2020 sada taingok merayahon kemerdekaan Indonesia 76 tahun. Nunga 76 tahun kape Indonesia merdeka. Alai molo tari mangrimangi ngabuha kemerdekaan. Nunga sudi julma makilala manakolang sebagian. Jala suku-suku neko ni perlu alusat di bagasan mulutta. Molo di bagasan Tuhan nunga merdeka hita. Manang holang sebatas porsi do hita madokon di bagasan katipita hita Kristen. Alay pelaksanaan na ng patuduhon hakaristenon na sitong nape. Huria nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Diturput jamita nasa tuhita dia pala partikenon songo dia Tuhan Yesus patupahon sada pangajarion tuna porsia di ibana. Pangajarion na pinatupan ni Jesus dada tuhalak na so porsia di turpuk jamita. Alay tu akan na porsia. Alay ha porsiaon na dia porsia halak Yahudi. Ima ha porsiaon dada sahat tu pangulahonotto
ale holang sebatas pengakuan. Haporsia dinasida hula maka porsiai. Ya Jesus rotu portibio patu paun akata dahlongangan. Jalan ko ni mana gabisada pangarajai manang nagabi raja manaluhon ni ma kekaisara Romawi. Alay dung adong pamikirio si songoni. Didok Jesus mamuse ng pangajarion nasito. Taringo tu haluaw. Haluaw na dimaksud ni Jesus dadape haluaw ni perdagingo. Alay haluaw ni pertodiang. Di bagasan turpu jamita na satu hita, di bagasan ayat 30 sada, didok Jesus, molumiak kamu di bagasan hataku, sitong mahamu sisyaku. Bahasa dok Jesus ni molumiak kamu na. Berarti akajul mana porsia na manangi pangajarion, nama mereng akatadahalongangan, dan miat dope nasida di bagasan Jesus. Dan miat dope holong ni Jesus di bagasan nasida. Jala dada bodo pe goro nasida sisian ni Jesus. Laos diuduti Jesus mamusenang. Dungi tadamu nama nasitongi. Jala paluan ni nasitongi mahamu. Tadamu nama nasitongi. Isi do nasitongi. Jesus. Isi do neko paluahon. Jesus. Nekon paluan ni Jesus ma saluhu na jol manamiat di bagasan ibana. Alana buasa. Alana sudido pe jolma di bagasan waso ni dosa. Hola marhite-hite holong di rohan di Jesus. Madapot halua majolma kapardosay. Alay, damang dainang. Terjadi do mamitori diri. Pasitong-sitong diri. Halak Yahudi. Di bagasan ayat 30. Dia lu salak Yahudi ma Jesus. Didok nasidama. Pinopernisya Abraham do kami. Dang dung kami mengadop di halak. Buasa donomu pelom mahamu. Dang terima nasida. Dia tong nasida pinopernisya Abraham. Pinopernisya Abraham berarti secara otomatis mendapat haluaon. Pamikiran na salah. Sarupa mo do halak Kristen. Mulu nunga Kristen di mana berarti nunga pasti masuk surga. Belum tentu kawan. Belum tentu sahabat. Belum tentu bapak ibu. Tidak menjadi jaminan statusmu sebagai orang Kristen bahwa engkau sudah memperoleh keselamatan. Unang adong termamitori diri. Unang tor adong madok kenunga Kristenau. Tetapi yang Tuhan inginkan bukan persoalan status. Halak Yahudi di bagasan turpu jamita torsonido. Pinopernisya Abraham do ambil garis keturunan Abraham. Banyak orang demikian. Banyak agama-agama lain demikian juga. Dia itu adalah anaknya Nabi, cucunya Nabi. Tetapi jika tingkah lakunya tidak menunjukkan sebagaimana Nabi bagi mereka, maka itu tidak perlu dipercayai. Nah kita pesongan itu. Una tadoko kita Kristen hanya sebatas status. Jika kita tidak hidup di dalam kasih itu sendiri. Mulai miat kita di bagasan Yesus Kristus. Mariswang. Unang so kala Yahudion, pinopernisya Abraham do kami. Tidak perlu kami dilepaskan. Mereka tidak menyadari. Ketika mereka menunjukkan bahwa mereka tidak perlu memerlukan keselamatan, tidak perlu dimerdekakan, maka padahal pada hakikatnya mereka tidak akan pernah diselamatkan. Dada alani status bui majalo partohap diharajani di mata. Amai dok Yesus di bagasan pangalusan na. Dok Yesus manatutu si tutu na hodokot tuhamu. Hatu bani dosa do ganuk na mangula dosa. Dosa itu tidak mengenal mana pinopernisya Abraham di mana, mana kulit hitam di mana, mana kulit putih mana. Dosa tidak mengenal. Selama ima hita olo mangulu di bagasan dosa atau bani dosa. Mana karistek ko mo berdosa hoda partopo dari rajuni di bata. Entah engkau orang Yahudi, so nilakuni Yesus anggo ima dang mangulu hamuna di bagasan Yesus gabi hatu bani dosa ma. Akaulon na be dang adong be sito. Alinima riko Yesus nagabi patu paon haluaon
tu sal unahita. Di bagasan ayat 35 di Jesma dada totong hok di bagasan anggo hatoban anakido disi. Di Jesma analogi dua perbedaan antara hatoban doho anak. Hatoban ima gobara di jolma namar dosa na totong ima ngoluna dang adong akka hati uron. Alai anggo anak ima partohak narak do di bata. Anggo hatoba ditor di luar ni harajan ni di bata. Alai anggo anak dibagas harajan ni di bata. Takas do pangajar yoni. Jelelas disipuli Jesma di bagasan turpukon. Molo di palua anaki hamu na malusi tutu mahamu. Damang dainang nenolong di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan ayat 30 nonon lam takasma diajarot tuhita. Dang adong gogo ni jolma, bisuk ni jolma, hamalo ni jolma, arta ni jolma, naboy paluaho jolmay sa dosa. Saluhut na naboy paluaho jolmay sen parhatobano ni dosa, holang Yesus Kristus. Jala saluhut na jolma nang dipalua Yesus Kristus sen hatoban ni dosa, gabi na malusi tutu may mana, lapatan na songod dia. Gabi ak kahatigoran, do lomo ni rohani di batama, nekop patudonon na di bagasan, parang lon na sigado pare. Ojahan na sa tuhita, damang dainang, didokon Allah yang memerdekakan manang di batado na mangalion haluaw. Ahdo na naing sira mangat pasen hata ni di bata dia pala partikyan. Na parjulu porlu siha porsyanota. Jes dobona ni haluaw. Damang dainang, secara hajul maon nunga malua hita sian pardagingon sudah merdeka, sudah menjadi bangsa merdeka kita. Secara partodiope nunga malua hita sian huaso di dosa. Ale perlu mabotota. Dangale ni burjuta asa malua hita. Dangale ni malotta. Ale holang ala ni asid at holong ni rohani Yesus Kristus. Ale ni damang dainang ala nang malua do hita jel nang sa do haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus tu bagasan parngolotta. Ikototong mahita patuduhon ni di bagasan akaulota. Tidak cukup hanya sebatas kemerdekaan itu dipercakapkan, tetapi yang terpenting adalah kemerdekaan yang diberikan oleh Yesus Kristus diimani, dan iman itu harus dipertunjukkan dalam aksi nyata. Mulut adoko kita nonggabe jolma na malua martua di bagasa Tuhan ala nung malua hita. Taulahum maka haluaw ni marhite-hite na patudun aka holong ni rohatta tu aka humalyanta. Napaduahon damang dainang. Naikon perlu sira jumata jelas yang melonota sen hata ni di bataon. Haluaw na tajal mengajar hita patupahot na dinggan. Omarikot. Halak Yahudi sa sipanggara doon na sida di bagasan status. Aliang guhita daw. Unang adong dihita di bagasan partikyanon. Di patupa na dingga di dokon ala ni guguna daw. Molotong pebuita patupa akan na dingga to akan wata. Hataridaan nang malua duhita di bagasan Tuhan. Napatuluhon jalan na parpudi damang dainang. Jelma nang majalo haluan sa Tuhan ikon maroha paluahodongan. Orang yang sudah merdeka di dalam kasih karunia yang Yesus berikan harus bisa melepaskan sesamanya. Artinya seperti apa? Ketika Tuhan Yesus patupah pangajar yonon na diigil di Tuhan Yesus asa porsia salut na halak Yahudi, jela asa malua na sida, jela asa buah na sida paluahon akan na asik. Unang gabi na sida par mabain akan julman na asing gabi hatoba. Firman ini hata ni dibaton na mengajar hita. Mula nunga takas do tarajumi, nunga tajalo haluan na pinatupan ni Yesus Kristus. Unang beolo hita pasya-sya akadongan. Tetapi mari, orang yang merdeka harus memerdekakan orang lain. Orang yang merdeka harus mampu menolong orang lain. Orang yang merdeka harus mampu membuat orang lain merasakan kemerdekaan yang sesungguhnya. Halak na merdeka nang maluad bagasa Tuhan. Dambe hatuban. Alay jaladang olobe mabayani madongan hatuban na. Alay iko gabe
hatuban ni dibata di bagasan holong ni rohan. Napatan na songon dia. Mangulahon salut na lomo ni rohan ni dibata. Damang dainang songo panipuli nagabe ujian sen jamita dia pala partikeno. Adong ma sa ilustrasi. Adong ma sa halak pawang gajah. Pelati gajah. Buat imana ma anak ni gajah mulai sana menek. Dikatiba nama rukun ni gajah dikat tu kelapa. Atau menek anak ni gajah berusaha di mana maraha tali paluahon palo dirina sembona ni kelapa. Alidang bui. Berdala pertike sa songon terus. Sampai akhirnya dang bui mana malua. Dung belgai mana. Setiap diikat gajah ni matubona ni kelapa. Dan berani gajah mengeruta. Apa yang mau mengeruta bana rupak dobona ni kelapa. Damang dena nanonga di bagasan Yesus Kristus. Nak kita pe sasitong na songonilo di bagasan parmulota. Songon anak ni gajah itu kita. Dikat ala ni dosa. Alai molo dunga di palua Yesus Kristus kita. Dosa itu sudah diputuskan oleh Yesus Kristus. Maka kita menjadi bangsa yang merdeka. Menjadi orang yang merdeka. Yesus sudah perlu kita. Sen pangikaton ni dosa. Dan perlu behita mangaruta asa malua. Memang nunga diputus dibatai. Asa unang gabi hatuban ni dosa ita. Alai paluas madirita gabi hatuban di bagasan holong ni rohani di bata. Hatuban di Tuhan. Jela ulau kamu nama ulau jelma na merdeka. Bagaimana orang yang merdeka? Dia bebas tapi beraturan. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan sobat rohanami tuho. Didenggan di basam na toton dilehom mutu bagasan parnon nami. Dipengot to hami ale Tuhan. Asa totok kami makanguluhon haluan na pinatupam di bagasan ngulu nami. Asa gaya partohapan di haraja. Muliate Tuhan. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami. Amin. Salam sehat. Salam sejahtera. Tuhan mengeramoti kita salhubna.